Helo, siwmai. Fy enw i yw Jean Lewis, a fi yw llywydd clybiau'r ifanc Sir Gar. Gai fy nteisio ar y cyfle hwn i olch iddynt am gael y pleser o liwio'r seremoni yma. Gai estyn croeso cynnes i chi i seremoni y Chadeirio a Choroni Eisteddfod clybiau ffermwyr ifanc Sir Gar 2021. Er bod y sefyllfa bresennol wedi ein rhwystro rhag cynnal Eisteddfod yn y modd arferol, pob clod i'r mudiad am fynd ati i drefnu Eisteddfod rhithiol ac i'r aelodau am gystadlu adnau'r ffordd a gwaith cartref. Mae'r cyfrwng hwn wedi ein galluogi i gael blas ar dalentau gwych yr aelodau yn ystod yr wythnos. Diolch i'r holl gystadleuwyr a'i gael ddim un o'n ddau hynny fydd yn ein cynrychioli ar lefel Cymru. Rhoddydd ag adair eleni am gerdd ar y thema cymuned. A rhoddir y goron am ddarn o ryddiaeth, sef stori fer, dyddiadur neu ymson ar y thema mwgwd neu mygydau. Gai alw nawr ar Iestyn Owen, Cadeirydd y Sir, i gyflwyno'r beirniad. Y beirniad i'r gystadleuaeth eleni yw Mr Osian Wyn Owen. Mae Osian yn wreiddiol o'r Felin Heli, ond bellach yn byw yng Nghaernarfon. Yn 2018, fe raddiodd o Ysgol y Gymraeg Brifysgol Bangor, cyn mynd ymlaen i astudio cwrs gradd meistri yn astudio ysgrifennu creadigol. Yn ddiweddar, mae Osian wedi dechrau menter newydd, sef Argoedd, sy'n teilwra pecynnau bachnata a hyrwyddo i fusnesau rheol. Yn ystrodd Osian, gadair a'r goron yn Eisteddfod Rhyngwladol Rhambed yn 2018, a hefyd ennill cadair Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Rycheiniog am Esyfed yn yr un flwyddyn. Osian oedd prifardd Eisteddfod Tŷ yr Urdd yn 2020. Dyma feirniadaeth byr gan ein beirniad. Diolch i'r Eisteddfod am y gwahoddiad i feirniadu. Mae'n brofiad braf iawn cael beirniadu mewn Eisteddfod y ffermwyr ifanc am y tro cyntaf erioed. Diolch i bawb wnaeth gystadlu hefyd, a dwi'n mynd i ddechrau efo'r gystadleuaeth ryddiaeth. Mi oedd safon y gystadleuaeth hon yn uchel iawn, efo marciau'r cystadlwyr i gyd yn weddol agos. Mae mwgwd yn destun mor briodol, wrth gwrs, o ystyried y sefyllfa dyn ni'n cael ei ddefnyddio ar hyn o bryd, ond mi gawson ni fygyda adurithol, a mae gyda mwy hanithol yn y gystadleuaeth hefyd, fel o'n i'n ei ddisgwyl. Dwi wedi sgwennu pwt o air am bob ymgeisydd, ond oherwydd diffyg amser yn y seremoni, dwi mond yn mynd i drafod y tri ucha ar y fideo, a mi wna'i anfon beirniadaeth ysgrifenedig ar gyfer yr ymgeiswyr eraill i gyd. Mae straeon Lily Wen, Spot a Carys Sews yn codi i dir fymryn yn uwch na gweddill yr ymgeiswyr. Ar y ddechrau stori Carys, mae'r cymeriad yn gosod ei stondin fel cefnogwr brwd o hawl y gymuned gefn gwlad i hela. O'n i'n gweld y stori fymryn yn bregethwrol ar brydia pan oedd hi'n defnyddio ymadroddion fel City Folk, ond buan y rhoddodd ei ragfarn heibio i gyflwyno stori dywallodrys o syml am weld anifal mawreddog clws. Ges i'n atgoffa o gerdd enwog gan Gwyn Tom am y ceffil yn neidio o flaen y car. Mae'r weithred syml honno'n symbol i'r prif gymeriad o'r hyn da ni wedi golli ers dyfodiad y pandemig, sef pethau syml bwyd. Gwych iawn, cerdd syml ond tywyllodrys o syml. Gan Lily Wen wedyn, mi gawson ni ymyrraeth ar ran yr awdur sy'n dechneg difyr iawn yn y darn. Ar ôl trosi ei hun fel sloth ar ddrygs, mae'n dweud, sori, hwnna oedd y peth cyntaf feddyliais i am, fi'n caru baiol, twel. Rwy'n hoff iawn o'r elfen honno, yn ni'n clywed llais yr awdur. Mae'r awdur wedyn yn crynhoi'n sefyllfa bizar neu'r dim gyda llinella crafog fel marw eisiau mynd mas ond marw wrth fynd mas. A os ti'n darllen hwn mewn blynyddau, cer i Google 2020 nawr, os mae Google dal yn thing. Mae'r iaith naturiol dafodaethol yn hyfryd ac yn codi'r darn yn uwch.
ond er gwitha'r hiwmor, darn a phwysol o dri sydd yma mewn gwirionedd, a darlun o sefyllfa feddyliol ac o ddiffyg hunan werth y prif gymeriad. Gwych iawn. Un ymgysydd ar ôl felly, ac roedd na nifer o elfenna o stori spot yn debyg I stori Lily Wen, mae'r iaith lafar naturiol i'w chlywed eto. Mae'r darn yn ddoniol ac yn drewi o goegni sy'n dechneg gwych mewn llenyddiaeth yn fy marn I. Mae'n cyfeirio at berson sydd yn un o'r bobl na sy'n rhoi hashtag NHS hero ar ddiwedd bob statws, jyst I wneud yn siŵr fod pawb yn gwybod bod fi'n gweithio mor flippin galed. Gonestrwydd tebyg i'r frawddeg honno sy'n codi'r darn yma'n uwch na'r ymgeiswyr eraill yn fy marn I, ac mae'r llygedyn o obaith ar y diwedd yn cael pen y mwdl ar y stori'n dwt iawn. Dyma longyfarch yr holl ymgeiswyr felly, a gosod Carys Hughes yn y drydedd safle, Lily Wen yn yr ail safle, a Spot yn gyntaf. Llongyfarchiadau mawr felly I Spot. Ymlaen at y gystadliaeth farddoniaeth, gystadliaeth y gadar, ac mi fyddwn i'n cydiolch I Alaw, Bela, Daniel, Bryn, Celyn, Enfys, Erin, Grig, Gwyrddni, Strade a Toyota I gyd am ymgeisio. Mae wastad braf cael cnwd dda o gerddi wrth feiniadu cystadliaeth fel hon. Fel nes I ddweud am y cystadliaeth ddiwetha, dwi wedi sgwennu pwt o feiniadaeth ar gyfer pob ymgeisydd, ond dwi mond yn mynd I drafod y tri ucha oherwydd diffyg amser ar y feiniadaeth lafar. Mae'r testun cymuned wedi esgor ar gerddi tebyg iawn I mynegiant gyda chefn gwlad Cymru a heria cymunedau gwledig yn thema sy'n bwysig iawn at galonau'r ymgeiswyr. Ond yn codi I dir fymryn yn uwch, mae cerddi Gwyrddni, Bryn ac Alaw. Mae cerdd Alaw yn dechrau'n dramatig. Arwydd o unrhyw gerdd gry ydy cynnal delwedd a syniadaeth ac mae Alaw yn gwneud hynny drwy bupuro geiriau fel cryfder, gwydyn, cadarn a grymus drwy'r gerdd. Cerdd am yr heriau sy'n wynebu ei chymeriadau cefn gwlad dyn ni'n cael gyn Alaw, sydd mor bwysig wrth I ni drafod pwysigrwydd bod yn agored am ein iechyd meddwl, yn enwedig mewn cymunedau amaethyddol. Dyn ni'n cael ein atgoffa o waith gwych y DPJ Foundation a sefydlwyd wrth gwrs yn Sir Benfro. O'n I wrth y modd efo'r ffordd y priodolodd y bardd y gerdd i'r testun efo'r llinell mae ffin y mwgwd yn datgymalu'n ddarnau dyn erth. Ac mi hoffais yn arwr disgrifiad o ymwythwr sy'n rhannu deimladau fel cawr cyflawn. Ymlaen at gerdd Gwyrddni wedyn sy'n mynd â ni nôl at ddechrau'r pandemig, at wyth o gloch ar nosiau pan oedden ni gyd ar y stepan drws yn curo'n dwylo I weithwyr, iechyd ac arwyr eraill y pandemig. Mae Gwyrddni yn sôn am ddychwelyd i'r tŷ ar ôl gwneud cymaint ond eto dim byd. A mae'n sôn am yr ysfa bryderus I siarad heb eiriau gyda chymdogion. A dyma linell wych sy'n cyfleu'r gobaith o'r curodwylo a'r anobaith o droi yn ôl am y tŷ. Ail ddychwela'r apocalypse am wythnos arall. Gwych iawn. Y gerdd y teimlais I oedd yn gosod I hun ar wahân o ran mynegiant oedd cerdd Bryn. Mi nes I wirioni ar y gwrthgyferbynnu rhwng dieithrwch a diffyg nabod sefyllfa Covid ar elfen gymunedol gynnes. Mae'r dieithrwch hwnnw'n cael ei gyfleu yn y disgrifiadau o'r hen gwdyn McDonald's a hen sigaret rhwng Trafalgar Place a Bryn Mill Avenue, a'r rhieni yn ceisio bore dau twang Manceinion yn denu chwerthiniad I wynab plentyn. Cefais fy llorio gan un llinell sy'n crynhoi'r flwyddyn a'i theibio mor dwt. Ffordd newydd o fyw yn mygu sgwrsio. A dyna ddifur oedd cael ongl newydd ffres o edrych ar y pandemig drwy astudio I effaith o ar addysg Gymraeg a'n cymunedau ni. Difur iawn. Diolch I chi gyd am mynd i'r drafferth o ymgeisio yn gysadliaeth fforddoniaeth a pharhewch I sgwennu ac I ymarfer. Ond dyma gadarnhau felly fy mod yn gosod y tri a ddaeth I brig fel a ganlyn. Yn drydydd, mae Alaw. Yn ail, mae Gwyrddni. Ond yn gynta, mae Bryn. Llongyfarchiadau mawr. Diolch I Osian Wen Owen
am rhoi amser I feirniadu'r dwy gystadleuaeth yma eleni, ac am ei feirniadu drwyadol a ddiddorol. Yr ydym yn falch I gyhoeddi fod tylingdrad yn dod yn y dwy gystadleuaeth. Fel y clywsom ni, mae yna dylingod. Braint yw cyhoeddi mae enillydd cader, Eisteddfod clybiau ffermwyr ifanc Sir Gar, 2021 yw Bryn. Braint hefyd cyhoeddi mae enillydd coron, Eisteddfod clybiau ffermwyr ifanc Sir Gar, 2021 yw Sbot. Pleser yw galw ar Bryn a Sbot I ymddangos ar y sgrin, os gwelwch dda. Enillydd y goron am eleni yw Sioned Hywel, a Sioned hefyd yw enillydd y gader am eleni. Llongyfarchiadau iddi am wneud y dwbl. Fe rai Sioned yn gyntaf yn y goron yn 2017, ac yn ail yn y goron yn 2016 a 2018. Mae Sioned Hywel yn 21 mlwydd oed ac yn perthyn I grwb ffermwyr ifanc Llansiwni, lle mae wedi bod yn aelod ers 2011. Mae wedi cymryd rhan mewn amryw o gystadleuthau per aelod, megis siarad cyhoeddus, rali'r sir, cystadleuaeth adloniant a'r Eisteddfod. Hi oedd aelod iau cyfi Sir Gar yn 2017. Roedd Sioned yn prif erch yn Ysgol Bro Teifi yn 2017-18, ac mae erbyn hyn yn astudio I fod yn fydwraig ym Mhrifysgol Abertawe. Gofynnaf I Mared Evans, aelod hun y flwyddyn, a Rhiannon Jones, aelod iau y flwyddyn, I gyfarch y bardd buddigol. Mae talent aruthrol yw gael yn Sir Gar, a phawb yn gobeithio cael ennill ei siar. Llenydda yn brysur yn siŵr fi os di, a derbyn y nawr ein cyfarchio ni. Tygaeth fi'n sylw heddi, am ddod i'r brig eleni. Daw mwy gobeithio i't rhyw ddydd pan fydd hi'n Eisteddfod Cymru. Llon gyfarchiadau mawr i'n henillydd am ryddawn Sioned Hywel am gyflawni'r dwbl, camp aruthrol. Gai ar ei rhan I ddymuno'n dda I ti Sioned ar gyfer Eisteddfod Cymru. Dyma'r cyluniadau llawn, sef enwau'r chwech a ddaeth i'r brig yn y ddwy gystadleuaeth. Dechreuai gyda cystadleuaeth y gader. Yn y drydydd safle, Ceri Davies, Clwb Dyffryn Cothi. Yn yr ail, Daniel O'Callaghan, Clwb Ffen y Bont. Yn gydaf, Sioned Hywel, Clwb Llanllwni. Cystadleuaeth y Goron, yn y drydydd safle, Cari Sews, Clwb Llanymddyfri. Yn yr ail, Gweno Roberts, Clwb Llanfynydd, ac yn gyntaf, Sioned Hywel, Clwb Llanllwni. Llongyfarchiadau mawr I bob un ohonoch chi. Dyma Hannah Richard o Glwb Pen y Bont I ganu can y Chadeirio. Diolch yn fawr I gyd. Right.
Llawn gyfarchiadau mawr i ti Sioned Howells am ddod i'r brig. Hoffwn ddiolch yn fawr iawn i Osian Wyn Owen, ein beirniad eleni. Diolch i Lywydd y Sir, Mrs Jean Lewis, am arwain y seremoni, a hefyd i Estyn, Hefyn, Aled, Mared, Rhiannon a Hanna am fod yn rhan o'r seremoni. Diolch i Foes y Swyddfa, Rodri Lewis, Trefnydd y Sir, a Thomas Rhys, Swyddog Marchnata a Gweinyddol, am baratoi'r seremoni ac am rhoi'r canlynadau allan drwy'r wythnos. Cawn orffen y seremoni heno gyda'n hanthem genedlaethol.